mai a te mātou le aso nei o mātou mea ai e tau male aso. Ia e whamangalo ia te mātou ia mātou angsala. E peo i mātou fo i ona mātou whamangalo i nātu. Ie wanga leanga mai ia te mātou. Awa fo i te ina i mātou ai whao sosonga. A ia la vea ia te mātou ai leanga. Awa e o mālo male mana. A toa male vi inga e whao lava. Amen. Rough time. O te whasisila atu a amtali nei tau manga al whono au whaitula whono. O le a tali utaia le taulau mea al wholaunga al whetu sopolangi le nei tai au. O au leo tua nai na ngā whoata o le manino. O li a whole whaiva na iuru a uma e peo leo ruai whaatafunganga na toi whinao. A mamaru fo ina a perepere pian whailo I tapu na sā le papa o le ri. Ua manu whaifo mai langi le lofa, ma le mamalu o le ao le kalesia I le nei tai au fōu. A ua ma leifua mai le langi mama, ma ua arwhai mai fo I tō whanga maluru pa ia, o le alwha o le tātou maota. Ia fo I atupe ia ma tū mauatu I le atua lona vi inga I whaabavau. O na lona alofa, ma lona angalelei, o tātou toi whisir whai ai nei tai au I le fia manuia. O le tai au na atofa, mo le toi tau au fia ai o le parimene I ana whontanga whaauau. A le tai au foi o le amatanga o le nei tau sanga wha parimene. Lua o, lua wha, lua lima. E manatu o se lau le leile nei e asa mua ai senga ngana le whonfitalai. E tau na ia whatu lima ma whawhelo I alo ia le pa ia le whono usu, tū maua lunga le tunu. O le mauta foi wa popo maua atua I pa ia, ma malu o Samoa I le afua mai malai tele, se ia pa ia le whaleta pa au I le siu I sifo. O mamalu e le tau tapu e ina, a o sa foi ma whainga e le avea, a e tū mau e o lava I le whavavau. O le anona ia I le whatu ai ngatausi e tū mua mapule, e anga tonu ai. O te ofo alofa whatalo whatu ai nei tai au. I pa ia o pulenga whatonu, o tātou le whatasi mana whionga te mai tai pāremia, o na whontanga whaavau malo lo iei a tunu mamau. Le whio lau whionga le sui pāremia, a whio tō whionga I minstall kapeneta, pa pia fo I le whio mai o whionga I minstall lango. Le atalanga atoa le whio lau whionga le taitai rei tuangai, whio fo sui taitai, ai meise o suis fon mamaru uma o le tātou pare mene. Ua wha malo le langi malo se fua mnuia, wha malo le usu I le nei tai o fau. E wha wheloi atu fo I le awhio mai o wha ulunga o mtanga aluenga, wha la tonga tu maoti le tātou malo, e le rilo I la lo le tāua o lo tau whaiva alofi a au, e tua atu I le malo ma le pare mene, wha malo se fua mnuia. Sa mo lau whaafonga tāpua I mai, le whio lau whionga le au malu le malo ma lau msiofo, lau whionga le sui tō fia ma lau wharetua, lau whionga le whamsinsili, le presidente le whamsidonga whanua ma suafa, ma le malu o le tutino le whamsidonga. Le au whainga rong pa ia o le tala le lei, so se whatwhai taulanga, whaafitai ta talo. Te nane sa moa I o tūlanga whalangia, e a fua mai maunga se I pa ia whana witi, I samo nei mātunu mamao. Ua whamalo whaafitai mo tāl sanga mo ria, whamalo tāpuai, ua taumanuia ai fuafuanga uma lau pāre mene. Ai ara ni tai au malona waa o le asi I le tai. Malo le langi mama ma le soifua manuia, I so se tafa si o tātua tunu.
Ia lofangia le tua whaiva matiuta nei aso. Tāpo I maia mane manuia. E morsi fia le tātou maota. Ua nofo ia neire, nofoanga mo tangata lau tele. E whionga I ua onga, o sunga I whaia onga. Maalom whanau vasenga valu, ia 8. O a onga tūlanga lua le tu malo pa lota o sa lenga numero tasi. O le tausanga lono lua le neiro tātou polkalame. O le lato polkalame, o lo o ngā lua whatasi ai. Ma le official whailau tusi o le whono o au whaitu la whono. E langolango ai le a tawina o alom whanau. I mata upu tau le pare mene. Ua le whatari lava le whionga le suis whono le pare mene mo sa lenga numero tasi. Ma whai a onga le o atu o polkalame whalau wiloa le pare mene. Ai ua ngā lurua lava la tau se awala. Em whai ai na fsoswani I alom whanau o le tumalo. I mata upu o lo o mo mi ai le fsoswani. O se awa noa fo I e fia whaftai ai le whionga le sui malu sa lenga numero tasi. O na le tu mai pea o lo tau au se tulou. E langolango ai le wha mo tau o le pare mene. E pe on tai mua ai le tatu ofisa. E whai ele leo le whongtalai ma sui le pare mene. E mātou te whatalo whatua ia o tau sunga I urua onga. O le ainga whai a onga. Ai maise o alom whanau o tātou whatasi le nei tai ao. Ia alofangia le atua lo o tau whamoe moe nei aso. Se teim foi toi taliu whai ngā malanga I sa la whai. Ia wholau manu. Ma ia pui pui le ri ia la uma o le a wia. O le talo. Ia sanga whamanuia le atua ia te o tau whanau. E whenga eim sa iringa manuia e ala ia o onga. E whamanuia fui le atua ia o tau sunga I whai a onga. E tusa o lo o tau wala a wina. Malelenga, mai reo le malo. Tusi mo le whongtalai. Tusai man mta upulima suriba le whaavai le malo tuto tasi Samoa. O tui nātu nei le malienga I whono awha I tūla whono. Na te ilo ilo ina aere tūla whono tau whaofi o whaalia I nei. Mo mua, tūla whono tau whaofi le whatawino tupe. Wo oru o wharu o oru o lima. Tui nātu I lo nei lima. I le aso lua sufitu me lua oru o wha. Sainia, tui mane li whano wale toa swala vile lua o le ao le malo. Isi whasisilanga whongtalai sa unuanga o maliu. O te whasisilatu pa I o le pārmene, le tu malo ai o le to wha I a tusa, misi tu puola I la soiva o aparila lua o lua wha. O to wha I a tusa misi tu puola, na uruai ur whale mai le pārmene le paia inga lona sifurma le lima. Ma le tausanga e lua afe sifurma le tasi, te o le tausanga e lua o tasi ono, lua afe sifurma le ono. O se tasi o suisfono le pārmene, mo le tumalofa la rafanga o whale alili. Ma o se sui o le vaenga whaafai e puipuia ai a tatau a tangata HRPP. Sa veo ia min salango lango tanga luenga o ngā luenga, pela wa inga mātina e tele. E au fia whaatasi ai ma le pūlenga o sua vai, whaalapatonga o le malosi wha le tise, pūlenga o wafu mtaulanga, pūlenga o malai walele, pūlenga o waa Samoa, pūlenga o whila ua inga I le lau ele ele, pūlenga o whale whaapea ma waa lele sivili. Sa ia tau veina le tofinga te te whono o se tasi o komiti whaapare mene, le komiti o ngā ruenga, whila ua inga ma le siusi o manga. Sa vefo o ia msuis whono o komiti o mta upta wa onga, sa e nisi, peso ta inga, ma whamtalanga wha teknolosi. Lua, o te whasisirat fōi tu malo, o le sunga ia Honorable George Michael Lopa, I la so tōs furu aparila, lua o lua wha. O le sunga ia Honorable George Lopa, e lua paia inga na veai ma suis fono le pārmene. Na uruai whiwhiria mai o se tasi o suis fono, o le pārmene mo le au pālota tai tō tasi, I le paia inga lona fitu. Mai tau sanga tasi iwa fitu iwa,
se o le tausanga tasiiva valulua, ma le pae inga lona iwa, ma le tausanga tasiiva valulima, se o atu le tausanga tasiiva valuvalu. Sa veo ia, o susifono inisi o komiti whapalemene, e awhi ai le komiti o whamtalanga o tupe le malo, ma le komiti o tulafono tu mau, i le pae inga lona fitu. O le pae inga lona iwa, na vei o ia ma minsta o whamsinonga ma leipa. E vei lia no taua e whaile leo le whamtalai, ma sui o le palemene, e ma mori e tuai whamaisenga, whamawhanwhananga, i whionga i whaletua, whapea no whaalo, o whioanga, e mese fo i tu malo, ona o mawhtanga mo tusia, ma whionga i sui mamalu, o wala au i eile atua, e ala il malanga, il maliu, maleoti. O te tausanga tuai man whaloalo, i le pai o le palemene, ni o tātou tutulai whaatasi mau, mo se minute se tasi, whaalia e lo tātou whaloalo, i a whionga i sui mamalu, ua tu malo. O mātou tutula e mana whire mu i o luma le atua. Mātou te mana tua i pēa le sao tāua o neita mā i tautuaino le atunuu e ala i au nanga i lau pāre mene. Ia whaamanuina pēa lo suafa e whaavavau i lola ua soifua ofoina mo sa moa ma o tangata. Ono o Yesu e ala tuaila mātou tālo. Amene. Whaftai. Tui natu o ripoti a komiti whapalemene. Tui natu o pepa. Mua, pepa numero 2, ripoti whaletausanga, whatonga malos whaeltise, moltausanga whaeltupe, lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu. Lua, pepa numero 3, ripoti whaletausanga, pulenga wafu mtaulanga, moltausanga whaeltupe, lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu. Tolu, pepa numero 4, li poti whaletausanga, whaaputunga atupe, teo whawhainga ruenga, mawenga tausia sa moa. Poltausanga whaeltupe, lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu. Wha, pepa numero 5, li poti whaletausanga, mtanga ruenga whaatoanga, mwhainga whaiva. Poltausanga whaeltupe, lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu. 5, pepa numero 1, li poti whaletausanga, mtanga ruenga puna ofa natura, malsisio manga. Moltausanga whaeltupe, lua filusfulu, lua filusfulu tasi. Ono, pepa numero 7, li poti whaletausanga, mtanga ruenga le palemia mal kabineta. Moltausanga whaeltupe, lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu. 7, pepa numero 8, li poti whaletausanga, whaaputonga o insiua tausoifua sa moa. Moltausanga whaeltupe, lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu. 8, pepa numero 9, li poti whaletausanga le official pule whatonu. Moltausanga whaeltupe, lua filusfulu tasi, lua filusfulu lua. Iwa, pepa numero 10, li poti whaletausanga le whalaputonga o waa sa moa. Moltausanga whaeltupe, lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu. 10, pepa numero 10 tasi, tali le malo i le pepa numero 10 lua, li poti el komite tula fontu mau i le pepa numero 5, ma le pepa numero 10 iwa. Li poti whaletausanga le ofisa tausima vaenga, mo tausanga whaeltupe, lua filusfulu iwa, lua filusfulu, ma le lua filusfulu, lua filusfulu tasi. 10 tasi, pepa numero 10 lua, tali le malo i le pepa numero 8 li poti el komiti o le vaenga tau le whawhea loa i le pepa numero 5. Li poti whaletausanga le pulenga o whailonga o tusipasi tau loa, a sa mo le tausanga whaeltupe, lua filusfulu tasi, lua filusfulu lua. 10 lua, pepa numero 10, tali le malo i le pepa numero 10 lua, li poti el komiti o tupe maua i le pepa numero 5. Li poti whaletausanga le whaaputonga o mea tau whale sa moa. Mo le tausanga whaeltupe, lua filusfulu tasi, lua filusfulu lua. 10 tolu, pepa numero 10 wha,
Tali le malo i le pepa numero iwa sfultolu. Li poti le komiti le vaenga atina SS i le pepa numero se lau no lima. Li poti fal tausanga le pulenga sua vai sa moa. Mo le tausanga fal tupe lua filo sultasi lua filo sululua. Se fulu faa. Pepa numero se fulu lima. Tali le malo i le pepa numero se lau faa varu. Li poti le komiti tu la fontu mau i le pepa numero fitu se fulu. Li poti fal tausanga le official komisino sulfa inga. Mo le tausanga fal tupe lua filo sultasi lua filo sululua. Se fulu lima. Pepa numero se fulu ono. Tali le malo i le pepa numero lima se fulu lima. Li poti le komiti le vaenga tau le tamau ainga i le pepa numero se fulu lima. Li poti fal tausanga le whaaptongo ele tumo oti sa moa. Mo le tausanga fal tupe lua filo sultasi lua filo sululua. Se fulu ono. Pepa numero se fulu fitu. Tali le malo i le pepa numero iwa se fulu iwa. Li poti le komiti tu la fontu mau i le pepa numero se lau tolu faa, ma le pepa numero ono se fulu. Li poti fal tausanga le official komisio whainga palota. O tausanga fal tupe lua filo sfulu iwa, lua filo sfulu, ma le lua filo sfulu, lua filo sutas. Se fulu fitu. Pepa numero se fulu valu, tali le malo i le pepa numero se lau lima sfulu. Li poti le komiti tupe mauam tupe tongi i le pepa numero se lau ma le faa. Li poti fal tausanga le fale melio sa moa. Mo tausanga fal tupe lua filo sfululua, lua filo sfultolu. Se fulu valu. Pepa le pale mene numero se fulu iwa, tali le malo i le pepa numero se lau lua lua. Li poti le komiti le vaenga atina SS i le pepa numero ono, whaamtalanga o sini au tasi, a leo o nanga o waa sa moa. Mo le vaitaimi lua o lua tasi, lua o lua faa. Se fulu iwa. Pepa numero lusi fulu, tali le malo i le pepa numero se lau lua ono. Li poti le komiti tu la fontu mau i le pepa numero fas fulu valu, ma le pepa numero se lau ma le lima. Li poti fal tausanga, a le ofisa tausima vaenga mo tausanga fal tupe. Lua o lua tasi, lua o lua lua, ma le lua o lua lua, lua o lua tolu. Lua se fulu. Pepa numero lusi fulu tasi, tali le malo i le pepa numero lima se fulu, li poti le komiti tupe maua ma tupe tongi, i le pepa numero se fulu. Li poti fal tausanga le mtanga luenga o ngā luenga tawala manuia mati na ele malo, mo le tausanga fal tupe lua o lua tasi, lua o lua lua. Lua se fulu tasi. Pepa numero lua se fulu lua, tali le malo i le pepa numero tolu se fulu. Li poti le komiti le vaenga tau tamau ainga, i le pepa numero se lau no valu. Li poti fal tausanga le mtanga luenga o pisi nisi ala manuia maleipa, mo le tausanga fal tupe lua o lua tasi, lua o lua lua. Lua se fulu lua. Pepa numero lua se fulu tolu, tali le malo i le pepa numero se lau tolu tolu. Li poti le komiti le vaenga atina SS i le pepa numero se lau malfitu. Li poti fal tausanga le onanga o waa sa moa, mo le tausanga fal tupe lua o lua lua, lua o lua tolu. Lua se fulu tolu. Pepa numero lua se fulu faa, tali le malo i le pepa numero se lau tolu fitu. Li poti le komiti le vaenga tau le wafea loai i le pepa numero ono se fulu fitu. Li poti fal tausanga le Universitea o Samoa, mo le tausanga fal tupe lua o lua lua, lua o lua tolu. Lua se fulu faa. Pepa numero lua se fulu lima, tali le malo i le pepa numero se lau fatasi. Li poti le komiti le vaenga tau le wafea loai i le pepa numero ono se fulu valu. Li poti fal tausanga le whaaptonga whaavae tau whatunga o Samoa, mo le tausanga fal tupe lua o lua lua, lua o lua tolu. Lua se fulu lima. Pepa numero lua se fulu ono, tali le malo i le pepa numero se lau lima tasi. Li poti le komiti tupe maua ma tupe tongi i le pepa numero se lau se fulu faa. Li poti fal tausanga le fal tupe o atina e Samoa, mo le tausanga fal tupe lua o lua lua, lua o lua tolu. Lua se fulu ono. Pepa numero lua se fulu fitu, tali le malo i le pepa numero fitu se fulu lua. Li poti le komiti tupe maua ma tupe tongi i le pepa numero fitu se fulu lua. Li poti fal tausanga a le pulenga o tupe whaavao malo Samoa, mo le tausanga fal tupe lua o lua lua, lua o lua tolu. Lua se fulu fitu. Pepa numero lua se fulu iwa, li poti fal tausanga le official komisino sulfainga, mo le tausanga fal tupe lua o lua lua, lua o lua tolu. Whaaloalo lau fiong. Tui nā tō ripoti a komiti whapalmene.
Mua, pepa numero 28, li poti le komiti o tulafono tumau i le pepa numero 28, li poti faletausaga le official faileutusi le fonoaofa i tulafono mo le tausaga faletupe lua felusfululua lua felusfulutolu. Lua, pepa numero 30, li poti le komiti o tupe maua ma tupe totogi i le pepa numero 25, li poti faletausaga le matagaluega o galuega tauala manuia matinaʻe le malo mo le tausaga faletupe lua olua tolu. Pepa numero 30, li poti le komiti o tupe maua ma tupe totogi i le pepa numero 26, li poti faletausaga le faletupe tutonu Samoa mo le tausaga faletupe lua olua tolu. Fa, pepa numero 32, li poti o le komiti o le vaega tautamao aiga i le pepa numero 20, li poti faletausaga le matagaluega o pisinisi a la manuia ma leipa mo le tausaga faletupe lua olua tolu. 5, pepa numero 33, li poti o le komiti o le vaega tautamao aiga i le pepa numero 252, li poti faletausaga le matagaluega o fatoʻaga ma faigafaiva mo le tausaga faletupe lua olua. Ma le 6, pepa numero 34, li poti le komiti tupe mauma tutogi i le pepa numero 25, li poti faletausaga a le faaputuga tupe faamanoiaga mo tagata anuu matutua o Samoa mo le tausaga faletupe lua olua tolu. Ma le faaloalo lou fioga. Lafo ale te tai o le mota, te sai ma tu lafo tu mau fasu ma fitu, o tapala o fionga supamia. O te whatala whatu lau fionga le whongwhitalai nei tai au. E mai se fo o le whono au whaitu la whono le malo Samoa. La fio atu minsta lango lango. Fio fo lau fionga le tai le tuangai ma le sui tai. O fisa sili o le tatu, ma pulenga o le tatu malo. E mai se fo ia tai ia onga ma le whanau mwhai o le tatu whatasi mai nei tai au. Lau fionga le whongwhitalai au te fia whaatu le lafo. Ina ia tusai ma tu lafo no tu mau fast food fitu. Ia whaau au mai ngaluenga tu ua le whono au whai tu lafo no. Ma le tau fianga lua olua tolu, lua olua wha. I le tau fianga le nei lua olua wha, lua olua lima. E pei ona tusia i le pepa whaopopo ngaluenga lua olua wha, lua olua lima numero tasi. Wale whaaloalo. Palua, le fionga il minsta fatu anga pa inga whaiva, minsta o ngā ruenga te tele. Sili po la whamaunia lafo, o e whina ngāru e sau nomani i oe. Au e se le ai, ua manu malo le i oe. Ngā ruenga o le asu tau malo, pai taunga tu la fonto whaofi. Momua, tu la fonto whaofi, o le whatauina o tupe lua orua wha, lua orua lima, i lona whai taunga mua. Tu le mero fionga il minsta o tupe? Lau fionga i le whongwhitalai o te whātū lafo. Nei e whaitau i nei tū lafo no tau whaofi, whātau ino tupe lua olua whā, lua olua lima, i lona whaitaunga mua. Palua, e whionga minsta whātu angam whainga whaiva, minsta o ngaluang tele, minsta o le siusio manga. Sili po la whaitau nele tū lafo no tau whaofi, o le whātau ino tupe lua olua whā, lua olua lima, i lona whaitaunga mua, o e whina ngāru e sau nomani i oe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O stula fono e whaatanga ina ile whaatau ino nisi o whainga o tupe, ma le whaaputunga tupe, le mtanga renga o tupe, ma le teunga tupe le tausi mawaenga. Ma lona whaonga ina whaapitoa inga renga whaatino, mga renga whaatino la iti. E tu ina atu e mtanga renga ma ofisa. Nga renga whaatino e tu ina atu e isi vaenga, mga renga o whaia e vei masui le malu. Mo le tausanga whaale tupe, whai uine la stol sulu iuni. Lua olua lima, tausanga whaale tupe, lua filosu fa, lua filosu lima. Lua, tarfat. Tu le melo fionga minsta tu. Lau fionga i le whongwhitalai, tu sa ai ma tu la fono tu mau, tasi tolu lua, pui tasi. O te whaatatia i lunga lau a fono, tala whaatau, au tua tupe, lua o, lua wha, lua o, lua lima.
Tolu. Tulafono tau whaofi o le whaatauino tupe lua olo wha lua olo lima. Lafo mo le whaitaunga whaalua. Tula melo whionga Mr. Tupe. Lau fionga le whongwhitalai te whaatū le lafo. Ina e whaitau ina nei tu la fono tau whaofi, whaatau ina o tupe lua olo wha, lua olo lima i lona whaitaunga whaalua. Whaalua le whionga le Mr. Whaatoanga mamwhai ngā whaiva, Mr. o ngā ruanga tele, Mr. o le sisi o manga, whapea Mr. o tā longa. Wha, tau nuanga, o lua lima. Tula mela whionga Mr. Tupe mo lau sa nuanga, o le tala whaatau o tu tupe, lua olo wha, lua olo lima. Lau fionga le whongwhitalai, tu lai fo i malengang whaalol teli. Tu langa we, soli tu ina le pa ia maolunga, maluta we e o le pāle mene Samoa, e nei tai au. E mua i pi ama fo, au whaatasi se langona, se manatu. Tau langa si itia, tai au sola. Pena i ei lau o fionga, sa no i lau fionga le whongwhitalai, sula le alofa maleanga le leo le tua. Moli mai o loutou soifua, maso mātou wola. O wheiloa i ei male manuia, le fono usu o Samoa i le nei tai au i lana pāne mene. O fo alofa mwhata alofa atua i lau o fionga i le whongwhitalai. Ia fo i lau o fionga i le sui pāne mia. A fio tō o fionga i li imtamai tai minsta al kapenet. Sui whongwhitalai, minsta langolango. Le voi tua le malu le fio lau fionga le taitai o le tua ngai. Sui taitai, sui mamalu uma o le tua le malu. Sui mamalu le pāle mene o loa ngai le tātou malo. Se tāpua inga mau fo i le fionga i lau mamalu le tātou malo tuto tas. O lau masiofu. Sui o le fono sui tau fia, ma lau falitua. Whamsin sili, la enga o whamsinonga. Fai lau fionga fai lau tusi, lau fisa le fono. Te nane le sau whainga mamalu. Whaululunga o mtanga luenga. Whaalapo tonga mkampania le tātou malo. Le whangaloina le whaafongfonga tāpoi mea si tātou tunu pele o Samoa. Tāpoi inga te talo au au na le tua. Tai o e kāle sia. Mei se le loa loa le au whaingaroinga te tofi. Whata whaitaulanga i fia. No manua wase manuia o Samoa moa tai au. Tāpoi inga Samoa i ona tafa i fia. Iona tūlanga whalupea masani, iona maunga te tele, ia pā ia tūloto, i o ai maunga iti. Le whangaloina fo, tāpo inga nei o tātou usu, tātou a inga i motu i sa, wāle tāpo inga tutuila mamano. Le whangaloina fo, tāpo inga si o tū mālova i monga tolu, iona i tū te tele maona i tūlanga whalupe. Wha mālo, tālo, wha whitai tāpua, wha mālo le langi soifua manuia, tāpo i maia. Tau mawhai se vai, fōla sia le tala whātau o tūol tupe, ta o tonei le mauta whono. Lau whionga le whongwhitalai, o le tala whātau o tū, o le tupe lua o lua whā, lua o lua lima. Ua whaulu talaina, pe whaautuina, whapea. Ia wha mausali, ma wha au au ta iala, ngafa tau limaina, mo le manuia lau tele. Ia wha mausali, ma wha au au ta iala, ngafa tau limaina, mo le manuia lau tele. Lau a whionga le whongwhitalai, tu sai ma le tu la fono tu mau tasi tō tasi. E ia te au lea wa tele whai ei ma sui o le malo, o te tu ina tu ai lumo lau a fono al pāne mene le tala whātau au tu o le tupe. Lua o, lua whā, lua o, lua lima. Mua, taunu unga o le tamau ainga. Lau o whionga le whongwhitalai, o le mamalu le nei pāne mene. O le tātou ta iala mo le lumanai manuia o Samoa, lua o, lua ono. O loo folo si ai fuafuanga a wāleu na ia o nuu mawhioanga.
fausia tina e mausali ma fa ma ite le fa tupula ia o le tamau ainga. Ona o lea wa tātou savalia le tausanga lona tolu talo ona fa tino le tātou ta iala. E ao ona o oto atu nisi o fa tinonga ua maea. Ai mai se fo a tina o loo fa ngā solo pea i le teimi nei. O le ngā lulue so tau au tangata anu umau Samoa, ua mawhai ei ona whaatino nisi whainga whaavai Paul Kalame. A wale si itia o anga sotai, soi fuanga lau tele. Ma le tamau a inga whaapea soi fua manuia o tātou nuu maafi o anga. O nisi nei o whailo ilo, o whaatino i lalo le taiala au tū mua mua. Whaale leia le ati na enga o le soi fuanga lau tele. Mua mua, lo fa wa pe le tanto malo na fa lau tele atu so soni mo le soifua manuia lau tele pe o le Paul Kalame mo le fa le leo apitanga mo eli ma vai o lo fa tino ina le adra fe so soni tupe mo moto tangata matu tua i mapu i fangalele ma mapu i pulotu fa manianga mo la to o lo yai mana onga tu mau le soifua fe so soni mo fa la tonga tu maoti fa pe Paul Kalame fa lau loa mo ngā luenga fa matata ese ma ngā luenga fa vai teimi lua o lo fa wau pe le whainga paanga le malo mana paanga mo le atinai fa tino ino ngā luenga so soani fo i ai mata upu tau sauanga i tutonu a inga e maise o a inga le tango lima nei Paul Kalame e au fiai le malu i fale ma le wha mamaluina o le se fulu ono aso e te e atuai i sauanga mai aso tupulanga aso fa pitoa mo le lalolangi mo tamaita fa pe le aso sa fa pitoa mo tina ma le aso sa fa pitoa mo tama tolu ina ia ngā fatia ma si itia le tūlanga o onga mo alo ma whanau ua whaatuma wina le sosani le malo mo a onga a mata a onga tūlanga lua ma kolisi i le se furu valu miliona ta la i lalo le Paul Kalame mo ati nae o i tū malo e tolu sfuru lima i tū malo o lo whaatino ina ni Paul Kalame wha scholarship mo lātou whanau a onga. E fe sosoani ai le una ia o a onga wha ngā solo atu university ma isi a onga wha au au. Ua si itia fo i awa noa scholarship mo fiti ma New Zealand e wha atupe ina lava e le tātou malo wha. Ua wha mawina fo i le si itia o le numero wha ia onga mo a onga tūlanga lua ua maea. Ua maua o lātou tusipasi, po o wha i longa maua lulunga. Lea ua si itia mai le fast food wha pasene i le lua o lua tasi. I le fast e furu fitu pasene i le lua o lua. Ma ua anga iatu le 5% i le lua o lua tolu. E wha pena foi ona si itia le numero wha ia onga mo kolisi maua lulunga, ua maea ma maua o lātou wha i longa maua lulunga. Si itia mai le ono sfuru tolu pasene i le lua o lua tasi. Ono valu pasene i le lua o lua tolu. 5, mai le iwa o whale mai whai tū malo, e fitu ua mai o na iei tangata whainga luenga iei to mai ese wha soifua malo loina. Ina ia si iti ai lau au nanga tau soifua malo loina lau tele. O lo wha ngā solo fo i ngā luenga wha le lea mo whale mai whai tū malo, ma pitanga mo fo mai, ma tau si soifua. Ono ua whaamawina foi i le whaatinonga o le 5 miliona tā la mua mo le ati na e tū malo, tausanga wha le tupe lua tolu. Se fulu ono te si male pasene sa whaaluina mo Paul Kalame tau a onga. Ono te si male tolu pasene sa whaongaina mo Paul Kalame tau soifua malo loina. Au fionga al whongfitalai, o le taiala au tū lona lua. Whaalau te leina o le tamau a inga, ma ngafa tau li maina. O loo whaawau ai pēr le tuli matai e le malo o awa noa mo ati nae a wale si itia o le tamau a inga. O nisi nei whaatinonga wha ngā solo mo le sila fia e le nei pāmene moa mua. O loo whaawau pēr ngā luenga ati nae mo le vaenga ma oti o tangata tā whao mai mo mai fafo i le tūlanga o mataanga e maise o talatu i nuu mafio anga. Ua whaamawina ini mataanga toi whaalelea e au fiai talatu o Palauli po le Palauli Heritage Trail. Mataanga whaale natura i Masamasa po le Masamasa National Park Trails and Lookouts. Whaapea le mataanga mo i asa lau mei i santo le pai lua.
O loo whaua upea le whainga pāanga mo le lavatia o le whafonga tau mafa. I tū mālo ma le matanga luenga o whaatoanga ma whainga whaiva. E alatu le pol kalame o le ulua i sele selenga. O whamauina fo i le whaatinonga o le 5 miliona tā la mua i le tausanga wha le tupe lua o lua tolu. 5 tolu te si mal whapaseni o ati nae o loo patino i whaatoanga la fumanu ma whainga whaiva. Tolu. O le sosoani whaauau o le mālo mo pisinisi tu maoti sa awalatu. I le ofisa tu tonu o pisinisi po le Samoa Business Hub. Taluai le tausanga wha le tupe lua o lua tolu. Ua atoa le 1 miliona tā la ma sa whaamanuia i nai pisinisi la iti e iwa se lau 5 maltasi. Whapea fo i le 8 miliona tā la mo no ngā tupe ma matului. Sa awalatu li fale tupe ati na e Samoa. Lea sa anga wa ai pisinisi ese e valu se fulu. Fa o tātou ngā luenga wha vai teimi mo Australia ma New Zealand. Ua wha mawina le si itia o le whainu mera mai le 5 feono se lau tolu sfuru wha i le tausanga wha le tupe lua tasi lua. I le ono afe fitu se lau tolu ono mo le tausanga wha le tupe lua tolu. E le ngata i lea. Ua wha mawina foi, e afe lua se lau lua le whainu mero i la tau o loo ngā lulua i le kampani o le Starkist i Amerika Samoa. I le mai ai o le fontanga o le Samoa atoa ia mea o le tausanga nei lua wha. Ua wha mauti noa mai ei nisi awa noa whai ngā luenga e 5 se lau. 5, wha maunia foi i le mālo le whainga wha vai, mo le resta leina o nono ngā tupe uma. A wā lawa tau mawhainga e wha i tia tūranga maa le ale o e no ai. Si itia wanoa mō no ngā tupe, ma leuna ia ai o tūlanga mautū mō vaenga tau tupe. Mō le ta iala au tū lona tolu, la o whionga le whangwhitalai, saunga le mū, ma le whaatua tuaina o pūlenga le lei. Nisi nei o whaatinonga o whaataunuina mō le sila fia le pāle mene mamali. Mua, o mai a pāsia le whainga whaavai mō vaenga tau puipuinga lau tele, lua wha, ina ia mwhaamalosia puipuinga tau le soifua, sio manga, puna oa, tūlanga tau soli tūla fono whaavao malo, whaapea le whaonga ina o penga ta whailangi. Lua, leo o tau au ina le malo le wha leo le nawhanua tolu. A wale puipuia o ngā tei whale, ma o ngā sami o Samoa, whaapea le sosoani mō whaalawe lave whaafua se. Tolu, mō le vaenga tau pūlenga le lei, e lua mtanga luenga, whala tonga le malo, e iei vaenga ngā lulua e su e ina whaaloto i whale tusi. Ua mai on ta pena la tau tusi tomua, a wale mata i tu ina le lei o le whaonga ina o tupe, whaapea a seta le tātou malo. A uwhionga le whangwhitalai, o le taiala au tū numero wha, sio manga malu puipuia ma swinga o le tau, o loo iai le whaataua le saunga le mū ma le mausali o le sio manga. O nisi o whaatinonga tāua ua maea, mua, sa whaalau i loa le fuafuanga mamao mo le vaenga ma oti o malo sianga. Lua wha, le lua valu, i a te sema, le lua tolu. Ma o loo au ili ai sini au tū mo ati na e tau malo sianga whaafowina. Una ia le whaonga ina o mea whale e la ititi le tise whaonga ai. Whaapea le tau mawhai e whaititia le whaonga ina o sua au ngausi. Lua, o lea foi o whaamanuia ina Samoa i le polkalame whaitūlangi mo le vaenga o whela ua inga i awala. E au si ai ta iala e tali e tuai i swinga o le tau. O le Climate Action Pathways for Island Transports, o le nei polkalame. E whesoso ane tu i titia o kasa o ona iala i ta avale e alu le eltise, tu ina mai mo le malo. Whaapea masini e whaolai. Se furu iwa ta vale e tise mua o whaapea ne taunu mai lalo le nei polkalame. Ma o loo talia, ta alia le ono sfuru, o loo wha moe sosoani, tali ngā malo mo le fono, ta itai o malo le tau pulenga. Tolu, wha mawina fo i si itia, o le muli ta ia wa ia inga tau i saunga le mu, mo le malpui o le si o manga, e au nanga tau pamu pensini, mai le fitu sfuru pasene le lua, i le iwa sfuru lua pasene le lua tolu. Ua whaatupula ia fo i le numero pampensini i Samoa, mai le lua sfuru wha,
i le tausanga lua o lua lua, i le lua sulfitu, i le tausanga lua o lua tolu, e au fia ai ma le pampini sini e le malo i tuana i matu. O nei au nanga lau whionga whongfitalai, o whaafai fia ai whi malanga inga, a le mamalo le tunu. Ua whaalau tele foi, whaasao mo le puipuinga o le ngata i whale, mai le ono afe lim se lau ma le iwa eta, i le tausanga lua o lua lua, i le se fulu tasi afe tolu se lau fitu tolu heta, i le tausanga e lua o lua tolu, ma watangi ai le wha mua mua le malo, i le whaasao ina o le alo alo. 5, i le tūlanga o vaenga ma oti o le tamau ainga, ua si itia mai le valu sa au sia i le tausanga lua o lua lua, i le se fulu pasene ua wha mauina i le tausanga lua o lua tolu. Fuafuanga ma mau ua wha tūlanga ai tu tonu ta iala, mo le tali atu i wha lave lave wha natura. Wha fua se. Lau whionga whangwhitalai o le ta iala au tūlo na 5, tūlanga i ngā luenga le mālo māti na e te tele. O loo whaatino ai le mālo fuafuanga alualu ma mau mo ngā luenga māti nae, e wha mautu i nai le soifuanga lau tele ma le ta mau a inga i Samoa. O nisi o whaatinonga e tau mai i le so. Mua mua, ua toe te tala ina le whaonga ina o le wafu i satitoa, i lalo se lisi whaapaanga, ma se pisinisi tuma oti i Samoa mo le ngalue ina. Ma ua toe maua ia wanofa i ngā luenga mo a fio anga tua oi. Wha pēr le au unanga e wha lele ai waa. Lua, o loo wha au ngā luenga i tina e le tātou malai wa lele wha vau mā loi whaleolo. E au fia i le whausia ina o le mota wha pitoa mo mā lo wha aloalongia. Wha pēr le whausia ina o le isi whale wha talipasese. Ma le paka mo wa lele la iti. Tolu, mo le silifia foi, lea ua wha ngā solo le whausia ina o le maketi sa walalo, ma e fuafua e wha maea i le tausanga lua o lua 5. Le a wha maea foi a iuni lua o lua wha le toi wha le leia a toa le awala a ngā isi sifo i le malaiva a lele wha avao malo, la ua whionga le whongfitalai, o nisi nao ati na e te tele ua maea, ma ngā luenga o loo wha ngā solo, a wā lava le ati na e ina o le soifua manuia lau tele o si o tātou watunu. La ua whionga le whongfitalai, o le a se i oto atu le tūlanga o loo iai le tamao a inga i lona tūlanga a wao te tele, mua mua, wha mauina le si itia ma losi o le tātou tamao a inga. Wha tusa i le fuafuanga na iai, ina ua tatala tua oi wha avao mā lo ia au kuso lua o lua lua. E au fia ai ma le si itia ma ua lunga o tangata ta whao mai mua mai fafo, wha pēr a inga asiasi mai. Lua, e se fulu tesi ma le lua pasene na si itia ai le tamao a inga. I le se fulu lua maasina e tau mai ia te sema o le lua o lua tolu. Wha tusa i le se fulu lua maasina e tau mai ia te sema lua o lua lua. Tolu, e ui le maua lunga o le tau o le soifuanga, o le inflation. Sa wha mauina i le se fulu lua pasene ia iuni le lua o lua tolu. Sa mai tauina le tu iti ai o le tau o le soifuanga. I le 5 pasene ia mati o le tausanga nei, lua o lua wha. O le nei tu iti tinga. Ua mafua mai le pa ua tau o loa mai fafo, mai le se fulu wha tesi ma le 5%, i le 5% Wha pefo i le tu iti o tau o loa i tu tonu o le atunu, mai le 2%, i le 1%, i le piriota e pei o na wha i lo atu. Wha, o loo wha atu mauina pea le maua lunga o tātou tupe wha anganga, po tupe wha sao, i atunu i fafo, o tātou foreign reserves. Lea ua wha mawina i le tasi ma le 3 piliona tā la i a Februari i tausanga nei lua o lua wha. E tusa lea ma le se furu 3 ma le tasi ma sina o loa e mawhai o na whaatawina mai e tunu i fafo. 5. O le tūlanga i tangata tā whao mai mua mai fafo. O loo whaatu mawina pēa le si tia lea ma wha mawina i leo whainga se lau luas fultasi afe, 5 se lau luas fultasi. Tangata e tusa lea ma le valu tasi ma le 2% i to tonu o le valu masina mua le tausanga wha le tupe o loo wha ngā solo nei. Ono,
E whapena fo I tupe whamomori mai whafo. Si I tia I le lua tesi ma le lua paseni. Po o le 5 se lau valu sefulu tesi ma le 3 miliona tā la. I to tonu o le valu masina o le tausanga wha le tupe o loo wha ngā solo nei lua tolu lua wha. I le malefitu, tūlanga I aita alafu o le malo, loo wha mawina pēr le wha I titia, mau e o tusa nei ma le tolu sefulu tesi ma le 1% o le tamau ainga. I le wha I unga o te sema lua o lua tolu. Ma wātangi aile si I tia pēr o le tamau ainga. Wha pēr le tu I titia o le au wha ingo aita alafu. I le valu se lau 1.5 miliona tā la. Au fionga le whongwhitalai, o le solonga le lei o le tamau ainga e peo na whamawina mo le afa mua o le tausanga whaatupe. Ua mawhai o na ausia o na o le ngā lulue whaatasi o nuu mawhioanga. Pisi nisi tū maoti male malo mo le whaatinoina o ati nai au wale manuia lau tele o Samoa. Vainga tau lai o le tamau ainga. Lau a fionga le whongwhitalai, mai se le pai o le nei palemeni. O le vainga tau lai o le tamau ainga o le laulangi. E pei ona ele li poti le whapitonga tūlanga tau tupe le laulangi po le IMF. E tolu tesi ma le 2% o lo i eile si tanga. Ma o lo fua e whaatu mawina lea tūlanga I tau sanga o lumanai. O le a fua lea si tanga. Ona o whainga whaavai tau tupe o atunu te tele le laulangi. O le a fia ai le tau o le soifuanga I lona au te lenga. Mō sa moa lava ia. O lo tuli matai le si itia o le tamau a inga e tusa ma le 1% mō le tausanga wha le tupe o lo wha ngā solo nei. Wha tusa I le 5% lea sa fua. Ona o le si itia ma losi o le tamau a inga I 4 Septemba ma te sema o le tausanga lua tolu. O lo fua e toi si itia o le tamau a inga. I le 5% I le tausanga wha le tupe o lo lumana I nei. Wha tusa I le 3% sa fuaina I le wha matalanga o le tala o le tupe I le tausanga le nei o lo wha ngā solo. O le tau o le soifuanga o lo mate I tū e ono wha I titia I le 5% ia iuni o le tausanga nei. Peitai o lo iai pēr wha I te tenga ia e whianga o lo I tau o lo tupu I lalangi I teimi nei. E ono toesi I tia maolunga I le tau o tau mafa wha pēr swau e au ina mai e tunu I whafo. O le a wha awau pēr le maalosi o tupe wha anganga I tunu I whafo, tasi tesi ma le 5 biliona tā la. E afu o mai tupe wha mea lofa moa tina e tele ale malo, o lo wha ngā solo, e mai se ai soani, mo tā penanga mo le fono tele o tai o malo le tau pulenga. Wha vai o le tala o le tupe. Lau fionga le whongwhitalai, o le tala whaatau o le tupe, lua lua 5, ua folasia I lumo o le mota I le tae o nei. Sa fausia I lunga o le whaatupula ia o le tātou tamau ainga, talu ana toi ta tala tātou tua oi whaavao malo, ia au kuso lua. O le whaamua le malo, mo whainga whaavai e manui ai tangata anu, whaatasi ai ma whainga whaavai tala whengai, mo le tala o le tupe, o fionga le whongwhitalai, o le sila le tātou malo, le tausanga wha le tupe fau, o le a ave ai le wha mamafa I le wha tupula ia o le tamau ainga, I au wala ngā whatau li maina, ina ia mauti noa le mausali o le lumana I manuia o le atunu. O nei tau mawhainga, o le a wha au tū I whainga wha vai po kalame nei. Tali ngā mālo le whono tele mo tai o mālo le tau pulenga ia o kitopa, o le tausanga nei. Wha awawina o le kalame mo le ati nae o I tū mālo, si itia o le tomai o tangata whainga luenga ma le fitu na ingo o tutongi mo le tau o le soifuanga, si itia tūlanga o nanga mo ngā luenga le mālo, ma le whaatino ino polo keti te tele I vaenga ma oti ese. I le whaatino ino nei whainga whaavai le tausanga wha le tupe o lumana I nei, o le a wha maalo si ati li eile whaatupula ia o le ati nae, I ngā whatau li maina. I lea la whaavai o le tala o le tupe, tala whenga eile sini au tū, wha mausali, ma wha awauta I ala ngā whatau li maina, mo le manuia lau tele, lau fionga le whongwhitalai, tū mau pēr le popoe. I le maa le ale ma le lamatia ai o le tātou tamau a inga, ona o lo I tau e ono tūla I mai, fe ese a inga, o atunu te tele le lalulangi,
ai mai se ai o le whaatupula i o whaalawe whale natura, ma fianga o swinga o le tau. O le sona mai le whaamai sa fiai le lalolangi atoa, ua manatu ai le malo, e ao lava o nati na e vaenga umo le tamau ainga. Ina ia le whaamoe moe tasi i se vaenga ma oti se tasi. E pei o na iaia a fianga i le vaenga ma oti o tangata ta whao mai mo mai fafu. Ina ua tapu nia tua oi whaavao malo. O le mafu anga lea ua ave e le whaamamafa le tatu malo i ta iala i ngafi tauli maina. Mo le whaatupula ia o le tamau ainga ma tupe wha leo leo. Mo le tali atu i whaalawe lave whaafo se i le lomanai. Ta iala o le tala o le tupe lau fionga le fonfutalai. A o whaaua waile atina ina ma le whaamausali ina o le whaatupula ia o le tamau ainga. O le au te lenga o le tala o le tupe ua folosia le mota. O loo whaamauina ai le whaasilinga o tupe alu i lo tupe maua. E tusa ma le lua tesi ma le tasi pasene o le tamau ainga. Mo le tausanga wha le tupe o loo luma nei nei. Lua o, lua wha, lua o, lua lima. Au fionga le fonfutalai. Whainga wha avayan pol kalame nei al malo. Ua wha afsenga ina ini vaenga se lima mua. Talinga malo mo le fontele o taitai o malo tau pulenga. Tātou talinga malo mo le nei fontele ia o ke topa. O se ava noa le au maua lea mo Samoa. Ona o le tele o wha manianga mo le au whaipisinisi. E ala mai le si tia o tangata se simai. Ma o le afsosoani le una ia o le tamau ainga. I le teimi nei, lo wha mua ngā luenga te tele pe o le wha leo fale, au wala, au nanga le malo. Ina ia mauti noa o tātou lava tā pena. O le tausanga wha le tupe fou. O lo wha tauina ai le isi lua se furu miliona tā la. A wātau mawhitanga a pitanga i whaletali malo no whanga i whaatino ai whontanga whaapea ma au nanga tau i puipuinga. Fe malanga inga sota inga ma le soifua malo loina. O le sini au tu o le fontele. O lo wha mua ile ngā lue whaatasi. Wha mausalita i ala ngā whitauli meina. Mo le manuia lau tele o neita i ala. Mauti no ai. Ma tātou ati nae. Lo whaatino sau whanga i le anga i luma. O le tamau a inga o le tunu. Lua. Ati nae. O le ave. O lo ave le wha mua i tangata anu. Au tātou wanga i atu i le tausanga lona tolu le whaatinonga le pol kalame mo le ati nae o i tū malo. O lo o so longa le lei pea. Le wha matu i nātu o nei vai ngā tupe. A wā polo kalame o lo ave i ai le wha mua i tū malo. E au fi ai skolasipi mo a onga, a ti nae, mo wha toanga malafu manu, ma polo kalame wha soifua malo loina. O lo ave pēr wha mua le malo mo le wha le leia o fisota inga. I upenga ta wha ilangi mo a onga tūlanga lua. Ma ua wha tauina ai le vai ngā tupe valu se lau valu se furu wafe tā la lalo le mtanga luenga wa onga manganu. Lo ave fo il fata ua le malo mo le toi fa leia o le tatu fa le mai tele. Ma ua fa o popo ai le vai ngā tupe tasi le miliona tā la mo ngā luenga fa le leia mo le tatu fa le mai tele i mto tua. Si tia foi i le ono miliona tā la le vai ngā tupe mo le tutongi mo tonga fitinga i atu no i fafo. E fa nganga foi le vai ngā tupe lua tesi ma le 5 miliona tā la mo le ati na ina o ta alonga ese i tutonu Samoa. Lalo le mtanga luenga o ta alonga, alanga oa mo le fia o tangata. O loo whaatu mau fo i le fisosoani, 3 miliona ta la le malo i pisinisi la iti, ta walatu le ofisa tutonu mo pisinisi. Whaata si ai maleisi 3 miliona ta la mo nonga tupe ma matului, il fale tupe o ati na o Samoa, ina ia mauti noa le lava ta pena mo le fontele o ta itai o malo o tau plenga. O si iti ai le fisosoani mo wharapitonga tu maoti i le 2 miliona tā la ina ia wha le leia ati le au nanga ma poro kalame e wha au penga ina ai, wha au penga ina ma si iti ai a wanoa o tātou tangata 5 vai ua le soifua manuia lau tele tolu si iti o le tomai o tangata whainga luenga ma le fitu na inga o totongi mo le tau o le soifuanga. Mo le wha le leia ati le o le tomai o tangata whainga luenga o le malo e lua por kalame fou o le awha atinoina e wha malo si ai, whainga wha paanga, ma wha la proputonga mo to mai ese, po professional bodies, wha pēa au wala e si iti ai le to mai o le au whainga luenga. E se lau wafe tā la se vai ngā tupe, wha tauina i lalo o le tala o le tupe o le komisi o tangata whainga luenga le malo, mo wha la proputonga o to mai ese,
e pei o le asosi le au tau stusi, asosi o loia, asosi fo mai me tau soifua, ina ia whaasoa ta i se furu afe le asosi. O lea vai ngā tupe, e lango ai i ngā luenga mo le si iti o le tō mai o tangata whai ngā luenga. O le ati ina e ina o sui o nei asosi, po o whaala po putonga mo tō mai ese. O le ato a tele aitama whanau sa moe anga waa e tau wofo mo ngā luenga whaakone sale, i lalo ati ina e te tele al tātou mālo. O le vaenga lua, e lua se lau wafe tā la, ua whaate tau ina mo skolasipi, a e o loo whai ngā luenga i le mālo i le taimi nei. Ai o loo tau wha mai e o lātou wa o onga mwha ai longa mua, o first degrees. E ia inga, mai wha tau wāle filifilina i lātou e anga wa ai lalo le nei Porokalame. O loo iai foi, le ono tesi mali tolu miliona tā la, mo le Porokalame skolasipi māsani e le mālo. E wha aua waia o onga le tātou atunuu, fiti ma New Zealand. Tasi tesi mali 5 miliona tā la, se vai ngā tupe lalo le tanga alwenga wa onga manganu. Mo le Porokalame si iti ai wha ai longa o whaia onga. O nei whainga wha vai, o loo wa lua, ma fi soa soani wha skolasipi mai ai a tātou pāanga. Mo le ati na e o si o tātou atunu. O le tausanga wha tupe fau, o le a wha atino i nai le vaenga muli, mo le toi fitu na inga o tutongi, a wale tali atu ia afianga o le tau o le soifuanga. Ma o le a sosoani i wha tupula ia o le tamau a inga. E tolu pasene le si itanga mo o ofisa si nia mawalunga, principal officers, a ngai i isi tūlanga i lalo ifo. E lua pasene o le asi itia ai tutongi o i lātou e ilunga atu o ofisa si nia mawalunga ai lalo ifo o le ofisa sili o Pulenga. Ma le tasi pasene le asi itia ai tutongi o ofisa sili o Pulenga. Sa whaatino foi le iloilonga. Ale komiti o tutongi le malo i le toi fetu na ingo tutongi mo le Pulenga pa le mene ma le whaamasinonga. I le mai ai o le nei iloilonga. Ua whautua i nai le toe fetu nai o totongi ina ia tāla whea ngai matūlanga tofi. Ma o le a wha mamaluina i le aso mua i ulai, lua lua wha. Le a wha pēr foi, ona siti ai le pensione o le palemene, e pei ona whautua ina i le ilo i longa tūto tasi, sa whaia i a iuni, lua o. Wha, siti le tūlanga o nanga mo ngā luenga le malo, fia foi wha ilo atu. Mai anei le vaenga lona lua, le ilo ilonga le official commission tangata whainga luenga le malo. Ma o loo atangi ai nisi o suinga te tele, tā ua wha mao nia o le tātou malo i tutono o le tala o tupe, lua wha, lua lima. O se tasi o manu lautia o le tātou malo, ina i mawhai o na tuu whaatasi uma whanua o le malo, i lalo se whaavaa po o se Pulenga se tasi. Ma o lea o le a whaatu ina ele mitanga luenga o ele, fuanga whanua. O le nei mitanga luenga fau, o le a fausia mai vaenga ma matafa ioi patino i ele ma whanua o loo i lalo le mitanga luenga o si manga puna o wha le natura. O iei fo i fuanga o le a wha se atu iei vaenga patino i whanua o le estate tausia Samoa po le stek. Wha pēr wharaptonga o whanua Samoa po le Sala Sea, Samoa Land Corporation. I le tausanga wha le tupe lua lima lua ono pe a mai a umanga luenga mo le tapunia alo ia o nei wha lapaptonga. Lea o loo whaatino nei e le mitanga luenga mo wharaptonga tuma oti al tātou malo. O le mitanga luenga o taalonga, malanga oa, mo le fiafianga o tangata, e lua iei mitanga luenga fau, o le amatalia alo ia ia iulai, o le lua wha. O le vaenga mo taalonga, o le mitanga luenga o aonga, ua whaase atu i lalo o le nei mitanga luenga fau. Ua iei fo i le fuafuanga, o le a whaase atu iei ma le Pulenga o malai taalo o le malo, pea mai ala ngā luenga wha solo le mtanga luenga mo wha alapa putonga tūma oti ala tātou mālo. I le ngata i lea, o loo wha solo fo i le teimi nei, ilo i longa mo o mia, o le tūla fono tau wha ofi, mo le wha tuina o le Pulenga mo o loa au inatu i whafo mo Samoa, o le Samoa Export Authority. O nei suinga, ua whaia ina ia mā vai, manino, ma wha ma oti le lei, nei au nanga ese au wale si itia o le whaatinonga o ngā luenga ma au nanga le tātou mālo. 5, whaatinoina o ati na e te tele, o le tausanga wha le tupe fau, o le a amatali ai le fausia ina o le whale wha amasino i savai. Ma o le a si itia ele au nanga mo wha amasinonga i le motu tele. E se 4 miliona tā la le tau o whai o le nei ngā luenga. E 5
E 5 miliona tā la ua whaatatauina mo le nei whaamoemoe I le tausaga whaaletupe o luma nei nei lua o lua wha lua o lua lima. La whapea foi o nā matalia le poloketi o le whaatanoa tele ia lawa tusa lona tau atoa ma le se lau se fututasi tesi ma le 2 miliona tā la Amerika. O le a tele ni whaamanianga I vaenga ma oti o le suavai ma alo sianga ma le siosio manga mai le nei ati na I tele. O le a matalia fo I le fausiina o le awala kolosi si ma mo lano ma whenga. E whaatupeina I lalo le poloketi mo le fausiina o wala Italia tuai I le swinga o le tau. I le ngata I lea. Le a whanga solo pēr le whaatinonga o isi poloketi whaauau. E whaatupe tātou pāanga mo le ati na e o si o tātou watunu. Oto o tonga o le tala o le tupe. La ufionga le fonfitalai sui mamalu o le nei parlemeni. O le a o oto I nā atu loa vaenga uma o le tala whaatatau au tū o le tupe mo le tausanga wha le tupe lua wha, lua lima. Tupe maua, vai ina I ni vaenga se lua. Tupe maua maasani, valu se lau ma le 5 miliona. Iva se lau valu sfulu lua afe, lua se lau 5 sfulu tā la. Tupe wha mea alofa mai fafo, se lau I vaono miliona. Valu se lau ma le valu afe, 5 se lau se fulu lua tā la. O lona au whainga o tupe maua ua fuafuaina, mo le tausanga lua o lua wha, lua o lua 5. Tasi tesi ma le o lua biliona, fitu se lau iwa sfulu afe, fitu se lau ono sfulu lua tā la. Tupe wha alu, vaevaina, tupe alu wha ale tū la fono, se lau 5 valu afe, se lau 5 valu miliona, lua se lau fitu valu afe, se fulu iwa tā la. Polkalame, tupe whaalu mo ngā luenga maunanga mtanga luenga le malo, valu se lau ma le 2 miliona, iwa se lau tolu lua afe, ono se lau lua tā la. Tupe whaalu le fuafuaina, lua se fulu 4 miliona, valu se fulu fitu afe, iwa se lau fitu iwa tā la. Tupe whaalu mo ati nae, se lau fitu tasi miliona, iwa se fulu fitu afe, 5 se lau iwa se fulu lua tā la. Au whainga atoa tupe whaalu o fuafuaina mo le lua o lua wha, lua o lua 5. Tasi, tesi ma le tasi 5 ono biliona, tolu se lau iwa se fulu ono afe, lua se lau se fulu lua tā la. Whaasilinga o tupe alu I tupe maua, se lau 5 tolu miliona, ono se lau ma le 5 afe, wha se lau 5 se fulu tā la. E whaatupeina I tupe sosoani tu sao mai mo le tala o le tupe, ono sfulu valu miliona, iwa sfulu lua afe, ma le ono sfulu tā la. Suia inga o tino I tupe le malo, po le mume ni cash balances, valu 5 miliona, 5 se lau, sfulu tolu afe, tolu se lau iwa sfulu tā la. Lau a fionga le fonfitalai, o le au te lenga o le tala o le tupe mo le tausanga, lua o lua wha, lua o lua 5 e pe ona folosia le mota, o loo wha mauina I se whaasilinga o tupe alu I tupe maua, e se lau 5 tolu tesi ma le 1 miliona tā la. A whaavasenga I lalo o le au iwi o wha maunga o tupe le malo, po le TFS, e tusa lea ma le lua tesi ma le tasi pasene, po le tamau ainga. Whaavai o tupe maua lau fionga fonfitalai, e le o iei se fuafuanga al tātou malo e si itia, pe whao popo ni la fonga mo le tausanga wha le tupe lua wha lua 5. Ai o le a ave pe le wha mamafa I le tausisia o le tongi ina mai o la fonga pe a fua lea I le toi solonga le lei o le tamau ainga. O loo fuafua e si itia tupe maua I le 1%, e a fua mai le si itanga I le se fulu 5% e si itia I tupe wha mea alofa mai fafo. Po le tolu se fulu tesi ma le 4 miliona tā la. O le asi itia fo I tupe maua maasani I le 4%, e tusa lea ma le tolu tesi ma le 3 miliona tā la. O le aso mua I ulai lua o lua wha, o le a mata wha mamalu ai tupe au ina mai a tātou ngā luenga wha vai teimi Australia ma New Zealand, ma e tele le sao tongi mo nei au aunanga I a tātou tupe maua e ese mai a tātou la fonga. Ngā luenga wha tino ma tinae o lo ave iei le wha mua.
Au fionga fong fitalai, o leo te lenga o tupe whaalu, mo le tausanga whaali tupe lua o lua wha, lua o lua lima, o loo fua ina i le tasi, tesi ma le tasi, ono piliona tā la. O le nei au whainga, o loo au fiai ma tupe whaatauina, mo polo keti whaatupe ina mai paanga, mo atina e masani ale malo. Ma o loo atangi ai le si itanga e whapasene, pe a whaatusa i le tausanga whaali tupe o loo whanga sol nei. Lau fionga le fongtalai, o le a o oto ina atu loa vai ngā tupe o whaatauina mo mtanga luenga, whaalapu tonga taitasi mo le tausanga whaali tupe, lua o, lua wha, lua o, lua lima. Tanga luenga o whaatoanga mwhainga whaiva, lua sfulu miliona, wha se lau tolu wha afe, ma le sfuru fitu tā la, vai ina i ngā luenga whaatino ale mtanga luenga, se furu tolu miliona, wha se furu valu afe, se lau lima valu tā la. Ngā luenga whaatino tu inatu i isi vaenga, 5 miliona, lua se lau ono iwa afe, wha se lau lua ono tā la. E au fiai, ma le 5 miliona, se lau ono iwa afe, wha se lau lua ono tā la, mo le whaalapu tongo suenga whaasai nisi e Samoa. Se lau afe tā la, mo le sosaiete, mo le puipuia o manu. Ngā luenga e vea ima sui o le malo, 2 miliona, se lau sfuru ono afe, wha se lau tolu tā la. Tanga luenga o pisinisi ala manuia maleipa, au whainga o tupe fufuaina, tupe alu fufuaina, 2 sfuru miliona, fitu se lau valu fitu afe iwa se lau 5 tasi tā la, vai ina, i ngā luenga whaatino o mtanga luenga, 5 miliona valu se lau, se furu lua afe valu se lau ono tolu tā la, ngā luenga whaatino tu inatu isi vaenga, se furu tolu miliona, lua se lau fitu lua afe, 5 se lau fitu 5 tā la, e au fiai, ma le 2 miliona, ono se lau ono iwa tā la, wha se lau fitu 5, mo le pūlenga o tangata tā whao mai mo mai fafo. Tolu se lau 5 sfuru afe tā la, mo le whaaptonga o pisinisi tu mo oti Samoa. Tolu se lau 5 sfuru afe tā la, mo le ofisa tu tonu mo pisinisi. Tolu miliona tā la, mo le sosoani mo pisinisi la iti, tawalatu le ofisa tu tonu mo pisinisi. Ngā luenga e vea ima sui o le malo, tasi le miliona, fitu se lau ma le lua afe, 5 se lau sfuru tolu tā la. Tanga luenga o sota inga, whamtalanga wha teknolosi, au wha inga tupe fufuaina wha alu, sfuru miliona wha se lau tolu sfuru lua afe, iwa tolu tā la. Vai ina i ngā luenga wha atino mtanga luenga, wha miliona, fitu se lau iwa fitu afe, fitu se lau ma le lua tā la. Ngā luenga wha atino tu inatu isi vaenga, 2 miliona ono se lau 5 fitu afe, 5 se lau sfuru tolu tā la, mo le ofisa o le pule whaatonu. Ngā luenga vea ima sui o le malo, 2 miliona iwa se lau fitu ono afe, valu se lau fitu valu tā la. Mtanga luenga wa onga manganu. Au whainga o tupe alu fufuaina, se lau tolu 5 miliona, wha se lau wha ono afe, ma le se furu fitu tā la, vai ina i ngā luenga whaatino o mtanga luenga, valu sfuru wha miliona, fitu se lau 5 tolu afe, wha se lau ono tā la. Ngā luenga whaatino tu inatu isi vaenga, wha sfuru 2 miliona, fitu se lau 2 wha afe, wha se lau 5 tā la. E au fiai, le ono miliona, ono se lau afe, tolu se lau sfuru fitu tā la, mo le pūlenga o whaelonga matusi pasi tau aloa o Samoa. Se furu valu miliona, fitu sfuru wha afe, se lau tolu valu tā la, mo le universitea o Samoa. Se furu valu miliona tā la, le sosani ale malo, mo a onga. 5 sfuru afe tā la, mo le sau whainga whaatufunganga Samoa. Ngā luenga vea ima sui ale malo, 7 miliona iwa se lau valu afe. Le iwa ono tā la. Mtanga luenga o tā longa, ala ngā oa mo le fiafianga o tangata, au whainga o tupe, fufuaina, valu miliona, 2 se lau sfuru valu afe, valu se lau valu iwa tā la. Ngā luenga whaatino mtanga luenga, 2 miliona, se furu tasi afe, ono se lau iwa tā la. Ngā luenga whaatino tu inatu isi vaenga, 3 miliona, 2 se lau valu afe, tolu se lau ma le wha tā la, mo le pūlenga o whale, ma malai ta alo o Samoa. Ngā luenga vea ima sui o le malo, 2 miliona, iwa se lau sfuru valu afe, valu se lau valu ono tā la. Mtanga luenga o tupe, au whainga o tupe fufuaina, se lau sfuru fitu miliona, fitu se lau iwa sfuru afe, fitu se lau fitu valu tā la.
Ngaluenga whaatino le mta ngaluenga se furu valu miliona, valu se lau lua se furu valu afe, valu se lau valu lua tā la. Ngaluenga vea ima suia le malo, iwa valu miliona, iwa se lau ono se furu tasi afe, valu se lau iwa ono tā la. E au fi ai, tolu fitu miliona, lima se lau tā la, mo le pensione, tangata mātutua, ma le benefiti mo tangata iei mana onga tu mau le soifua, o le atu ina atu i wharapitonga mo le lumanai manuia o tangata Samoa. Tolu miliona tā la, mo no ngā tupe mā mātului, e whaatinoina e le whale tupe o atina e o Samoa. Tanga luenga o vai fafo, ma whaatawa inga, au whainga tupe fuafuaina, tolu sfulu miliona, se lau iwa tasi afe, wha se lau iwa tolu tā la, ngā luenga whaatino no tanga luenga, lua sfulu fitu miliona, tolu se lau sfulu iwa afe, wha se lau ma le lima tā la, ngā luenga, vea ima suia le malo, lua miliona valu se lau fitu lua afe, o le valu tā la, mtanga luenga o le soifua malo loina, au whainga o tupe fuafuaina, se lau lima ono miliona, ono se lau ono whaafe, lua se lau se fulu iwa tā la. Ngā luenga whaatino mtanga luenga, se lau se fulu fitu miliona, wha se fulu lua afe, wha se lau wha iwa tā la. Ngā luenga whaatino tu inatu isi vaenga, se fulu tasi miliona, ono se lau wha ono afe, ma le se lau tā la. E au fi ai le se fulu miliona, iwa se lau iwa ono afe, se lau ma le tasi tā la, mo le whaala pupitonga whaavae tau whatunga o Samoa. Lua se lau afe tā la mo le whale mai mo wha mai le pipisi, se lau afe tā la mo le koluse mumu, se lau afe tā la mo le sosaiete o le kānesa i Samoa, se lau afe tā la mo le Caution Trust, se lau afe tā la mo le meti, lima sfulu tā la mo le whaapitonga mo le soifua manuia o ainga. Ngā luenga vea ai masuia le malo, lua sfulu fitu miliona, iwa se lau fitu lima, afe ono se lau fitu sfulu tā la. Tanga luenga o whamsinonga, ma le whaafuaina o tūlanga tau whamsinonga, au whainga tupi fuafuaina, lua sfulu lua miliona, ono se lau tolu lua afe, fitu se lau lua sfulu tā la. Ngā luenga whaatino le mta ngā luenga, sfulu lima miliona, tolu sfulu lua afe, ono se lau lima tolu tā la. Ngā luenga vea ima sui o le malo, fitu miliona, ono se lau afe, le ono fitu tā la, e au fi ai, wha se lau lima sfulu afe mo le sosoani mo au nanga whaaloia. 5 miliona mo le fausiaina o le whale whaamasin fau i sa vai. Tanga luenga o puna oa whale natura ma le sio manga, au whainga tupe fuafuaina, lua sfulu lua miliona, fitu se lau lua afe, fitu se lau tolu ono tā la, ngā luenga whaatino na tanga luenga. Se fulu lua miliona valu se lau lima fitu afe, iwa se lau lima tolu tā la, ngā luenga a vea ima sui o le malo, iwa miliona valu se lau ono wha afe, fitu se lau valu tolu tā la, e au fi ai, wha miliona, wha se lau valu ono afe, lua se lau fitu tolu tā la, mo kon karate mo le au ina o la pisi. Tanga luenga o ele mfuanga whanua, au whainga tupe fuafuaina, valu miliona, lima se lau tolu valu afe, valu se lau valu ono tā la. Ngā luenga whaatino na ngā luenga 2 miliona, iwa se lau tolu fitu afe, se lau valu tasi tā la. Ngā luenga vea ima suia le malo, 5 miliona ono se lau ma le tasi afe, fitu se lau ma le lima tā la. Tanga luenga o leo leo, whalpui ma le ola toi fuataina, au whainga o tupe fuafuaina, 5 se furu valu miliona, tolu se lau, tolu afe, se lau iwa wha tā la. Ngā luenga whaatino na ngā luenga, tolu se furu valu miliona, fitu se lau lua afe, fitu se lau tolu valu tā la. Ngā luenga whaatino tu inatu isi vaenga, se furu wha miliona, lua se lau ono tasi afe, se lau ma le lua tā la, mo le pūlenga o ngā luenga tine mu, whaalavelave te tupu whaafuase i Samoa. Ngā luenga vea ima sui le malo, 5 miliona tolu se lau wha iwa afe, tolu se lau 5 sfuru wha tā la. Mta ngā luenga le pānmia ma le kapeneta, au whainga o tupe fuafuaina, sfuru tasi miliona, valu afe, se lau wha fitu tā la. Ngā luenga whaatino na ngā luenga, fitu miliona iwa se lau iwa 5 afe, iwa se lau wha sfuru tolu tā la. Ngā luenga vea ima sui le malo, tolu miliona, se furu lua afe, lua se lau ma le wha tā la. Mtanga luenga o tiutema tupe maua, au whainga o tupe fuafuaina, se furu wha miliona, wha se lau tolu ono afe, wha se lau valu ono tā la. Ngā luenga whaatino na ngā luenga, se furu tasi miliona, lua se lau sfuru afe, valu se lau wha sfuru tasi tā la. Ngā luenga e vea ima sui le malo, tolu miliona, lua se lau lua 5 afe, ono se lau wha 5 tā la. Mtanga luenga o tinam tamaitai a tina o nuu, afi o anga manga fisotai.
Au whainga tupe fufuaina, ono sfuru 5 miliona, ono se lau ono 5 afe, tolu se lau fasu fitu tā la, ngā luenga whaatino na tā ngā luenga, se furu tasi miliona, valu se lau 5 ono afe, 5 se lau tā la, ngā luenga e ma sui o le malo, 5 sfuru tolu miliona, valu se lau ma le valu afe, valu se lau fa fitu tā la, e au fiai ma le 5 sfuru tasi miliona, mo le polo keti o le ati na e o i tu malo, mta ngā luenga whila ua inga mati na i te tele, au whainga tupe fuafuaina, 5 sfuru miliona, fitu se lau ono lua afe, ma le tolu iwa tā la, ngā luenga whaatino mta ngā luenga, ono miliona, fitu se lau whaatolu afe, 2 sfuru tā la, ngā luenga whaatino tu inatu isi vaenga, 5 sfuru tolu miliona, 2 se lau tolu walu afe, 5 se lau lua ono tā la, e au fiai, le tolu miliona mo le pulenga o le suavai, tolu miliona mo le whaapitonga o malosianga tau el tise, 5 miliona ma le 5 sfuru afe mai le Uni Europa mo le pulenga o suavai, tolu 2 miliona se lau valvalu afe, 5 se lau lua ono mo le pulenga o whilau inga i le lau ele. Ngā luenga vea masui le malo, fitu se lau valu sfuru afe tā la 5 se lau iwa sfuru tolu. O fisa lo iesili, au whainga tupe fuafuaina, 5 miliona ono se lau fas fulua afe, 2 se lau ono fitu tā la. Ngā luenga whaatino le ofisa, 5 miliona fitu se lau 5 sfuru tolu afe, tolu se lau ma le tolu tā la. Ngā luenga vea ima sui le malo, valu se lau valu afe iwa se lau ono wha tā la. Ofisa le sui tu sili, au whainga tupe fuafuaina, 5 miliona, 5 se lau tolu tasi tā la, fitu se lau ono tolu. Ngā luenga whaatino le ofisa, tolu miliona, fitu se lau 5 iwa tā la, valu se lau fitu lua. Ngā luenga e avea ima sui le malo, ono se lau fitu tasi afe, valu se lau iwa tasi tā la. Ofisa le komisina o whainga palota, tolu miliona, tolu se lau iwa lua afe, tolu se lau 5 tolu tā la. Ngā luenga whaatino le ofisa, 2 miliona, valu se lau lua 5 afe, 5 se lau fasfulu tā la. Ngā luenga avea ima sui le malo, 5 se lau ono afe, valu se lau sfuru tolu tā la. Ofisa le whailau tusi le fono au whaitu la fono, tupe fuafuaina, 2 miliona, 5 se lau mane lua afe, fitu se lau iwa ono tā la. Ngā luenga whaatino le ofisa, 2 miliona se lau tolu ono afe, 5 se lau iwa fitu tā la. Ngā luenga avea ima sui le malo, tasi le miliona, 2 se lau ono afe, 2 se lau iwa tā la. Ko me sina o sulu whainga, o whainga tupe fuafuaina, tasi le miliona, fitu se lau lua fitu afe, iwa se lau lua tolu tā la. Ngā luenga whaatino le ofisa, tasi le miliona, 5 se lau iwa ono afe, 5 se lau lua ono tā la. Ngā luenga avea ima sui le malo, 2 se lau tolu tasi afe, 5 se lau iwa tolu, iwa fitu tā la. Komisi o tangata whai ngā luenga le malo, se furu tolu miliona, tolu se lau fitu lua afe, se furu 5 tā la. Ngā luenga whaatino le ofisa, 5 miliona, 2 se lau sfuru lua afe, 2 se lau tolu ono tā la. Ngā luenga avea ima sui le malo, 2 miliona, se lau 5 iwa afe, fitu se lau fitu iwa tā la. Ofisa o whainu mera wha maumauina, 5 miliona, 5 se lau ono fitu afe, fitu se lau fitu sfuru tā la. Ngā luenga whaatino le ofisa, 5 miliona, ono se lau tolu iwa afe, ma le wha tā la. Ngā luenga avea ima sui le malo, iwa se lau lua valu afe, fitu se lau lua ono tā la. Komisi o le toi fōta inga o tū la fono, tasi le miliona, 5 se lau lua tā la, 2 se lau 5 ono tā la. Ngā luenga whaatino le ofisa, tasi le miliona, 2 se lau tolu tolu, valu se lau tolu tasi tā la. Ngā luenga avea ai masui le malo, 2 se lau valu afe, 5 se lau lua 5 tā la. Ile malemeta ngā luenga o wharapitonga le malo, au whainga tupe fuafuaina, 5 miliona, fitu se lau valu afe, 5 se lau ono valu tā la. Ngā luenga whaatino na tā ngā luenga. 2 miliona iwa se lau fitu tolu afe, ono se lau valu fitu tā la. Ngā luenga avea ima sui le malo, tasi le miliona, valu se lau sfuru wha afe, fitu se lau valu tasi tā la. E au fiai le tasi tesi, tasi le miliona, 2 se lau sfuru tolu afe, valu se lau ma le wha tā la. Mo le whaatuina o le pulenga o loa au inatu i whafo Samoa Export Authority. Tupe le fuafuaina, lau fionga le whongwhitalai, o le vainga tupe, le fuafuaina le malo, mo le tala, o le tupe, lua o lua wha, lua o lua 5, e lua se furu wha tesi ma le tasi miliona tā la,
tusa lea ma le tolu pasene o le awhaiinga o Polokalame o Tupealu. Lau whionga le whongwhitalai, e se lau fitu tasi tesi ma le tasi miliona tā la le awhaiinga o tupe wha mea alofa, o loo fua, e tu ina mai mo le whaatinonga o atina e te tele ale malo. O le si itanga maua lunga o wha mausali iai le lango a tātou pāanga mo atina e, ua le whaatupe ina o Polokalame vaenga ma oti o le tamau ainga. E maise vaenga ma oti, whela ua inga matina e te tele, whaatoanga mwhainga whaiva, si o manga, soifua maloloina ma o onga. E le ngata i lea, o le a whaauina pēa, sosoani tu usa o mō vaenga ma oti, tau soifua maloloina, sua vai, whaatoanga mwhainga whaiva. Ua mo whaifo, o na wha mautu se sosoani wha o popo, mo le vaenga ma oti o onga, e atangi ai le naunauta inga o le tātou malo, ina ia wha le leia tūlanga o onga mo alo ma wha naua si o tātou o tunu. O Polokalame whaatino sa o mai e pāanga, e tusa lea ma le se lau ma le valu tesi ma le 3 miliona tā lalo na whainga, ma o le afsosoani i whaatino ina o nisi ati na e tā ua le tātou malo, whaapea nuu ma lala whanga. Upu whaai. Lau whionga whangwhitalai, o le wholosi ai o le nei tala o le tupi. Ua whaamausali ai pēr le nau ta inga o le tātou malo i whainga pāanga le lei ma nuu ma lala whanga. Vaenga tū ma oti, whaapea na pāanga uma mo le ati nae o Samoa. A wā le whaatino ina o ati nae ua ave e le whaamua mua mo le manuia lau tele. E vea le nei avanoa, whai ia ma fofonga tau mo moli o le tātou malo, whaafitai ai le langolang sua ma le anga le mai o tunu mai fafo, whaalapitonga whaavao malo, i le ati nae o si o tātou o tunu o Samoa. Fia whaaleo ina fo i le nganga whaafitai tele, sao tā ua i le ati nae ina o le tamau ainga, o le vaenga tū ma oti, whaalapitonga tū ma oti, le pūlenga mamalu ali ma whai pūle o nuu mai tū malo, sao tā ua o tātou e kālesia, e mai se tangata anu uma o Samoa. Samoa nei ma so se tafa o le lalolangi o loo a fio ma pāpā au ai. O la le whai salamo o tā vita, o le atua, o lo tātou maluia ma lo tātou malosi, e whai o ia ma fisosoani sili pua ngā. O le mea lea o te le fefe ai, pēa whaalili wina le lalolangi, ma lulu ina maunga i te tono o le sami. A wā ua ia te i tātou le ali o au, o le atua i a kopo, o le tātou olo mau o lunga ia. Lau o whionga whongwhitalai, maise le nei pāle mene mamadu, ia te au le awa tele tau ai, tu ina tuai il tala whaatau au tua le tupe, lua o lua whā, lua o lua lima il pāle mene o Samoa poto, mo lana whaatau whala inga. Ia sanga wha mamalu mai pēa au alofa o le tātou tapau sili lunga o Samoa, mai se le ngate se tātou tunu whamana tuina o le ono sfurlua tau sanga, o lona mā lotu tō tas. Manuia lau whionga whonga whono, manuia le nei pāle mene, manuia tapo inga Samoa, le atunu pele, so i fua mai manuia. Ua whamalo, whaftai sao noe lau whionga le Mr. Tupe, mo lau saunoanga au tua wata tu talfa tau tu tupe lu olu fa lu olu lima fa ftai ta pena ma lo fo mo nga wenga mai ai alelei o le fa fonga pa il mota il fa to fa la inga lau fionga ia ma lo lava mo nga wenga ele fengo fie ia ma tu talo e mo pelo malosi il tino ma ma fa se sili la nga ia walta tu ina tatu tunu a mesel parlemene fa ftai fo mtanga lo tupe ia mo tapenanga o le nei tala whaatau au tua tupe, lua o lua wha, lua o lua lima, whamanvia le tua tiute mga ruenga whawhiangai. Tu sai ma tatu la fontu mau se lau tolu su tolu, o le atol po whila whalafo inga tu la fontu whaofi, o le whaatau ino tupe lua o lua wha, lua o lua lima, e le titifo i le sifu whaaso, au tu ina atu le tala whaatau au tua tupe, lua o lua wha, lua o lua lima, mo le ilonga le komiti o tupe maua, ma tupe titongi, ma toi le poti mai ai le whono o ao. Ua tato iai le taurong meo ngā ruenga sa atofa mo le neas whono. E mo le tuai whaftai tele le pa ia o le parmene, o na o le whaatau a pēa,
o le tātou wala uina. O tātou le whatasi ma le teitai o le malo, le whionga le tamaitai pālemia, o no whontanga whawao malo whianga iai. O nisi foi o suiwa malu o whao mai whanoi, o no le ato toa o le malosi. E meise o tutuangia le marfia o whianga iai, e whaftai whamalo le usfono i le nei aso. Ki whaleo fwoi whaftai le tātou malo, e ala tāpenanga o le tala o tuotupe, o whatatia nei le laulau a whono. O leo sao noa le whionga le mistau tupe, whamalo whai o whaiva. O lo tapo ia lava le tātou maota nei ma le tunu la o tau whaton fōlau. E ala e te inga o le tātou malo i nei vai tau. O no sae im whamue me umai le tua. Manuia fuafuanga uma o atina e mose manuia o Samoa. Tātou tāpsia tau manga o ilulonga al komite o tupe maua, ma tupe totongi. Alo whangia le tua masina o tutoe nei tau sanga whal tupe, e mese foi o tātou walo atu, i la amtanga o tau sanga whal tupe fou, lua o lua wha, lua o lua lima. Whaftai Samoa e lau tapo inga, o manuia whaiwa al parimene nei aso o no lau wha nono ngā manu. Ia tu maupea manuia o le atua, isi o tātou atunu. Whaftai atu i whaurulunga mtanga ruenga, palap tontu maoti o tātou malo tāpua i nei aso, i whamanuia le atua, i lo o tau walo awina. Tātou talo whatasi na ia moni atu le atua o soifua, o si o tātou tunu, mo lo tātou maota nei, i le whamana tuina o le tātou malo tuto tasi. Ai tātou te rei tolpo, te tāsanga atu sui mamalu, mo ba fonti, sunga te akonto ina, sa unia tātou talo whaeu. Ale i whaia le tātou talo. Ua tāsanga mai nei whaia onga mahalong whanau sa lengan mo tasi. Mo se awa noa mo le lato whamanuia i le pare mene. Ia o le awa noa nei, tō whionga i whaia onga ma le malu lombua.
Ia, malo, whaftai le tō whionga i whaurunga fo e tatu aonga tūnanga lua, ma tatu tū malo sa lenga na muratasi, ia whaftai fo i alo ma whanau, tatu tū malo, whamanuia le tua i tō enga lo tō whamoe moe, la tatu whaeu tatu whono taro. Rola le ngā ma oi wa fiula tau ma wha whata si mai ua nau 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 lo i a te oi Yesu e se e a lo wha lo wola e lea o ngā le li e. O le lava o lo mātou te mā. O le alo ma le ngā ngā. O a mātou iai le tau waswasu o le nei tu wasu. Mātou iai fe au ngā solo. O le tana o le tupe mo le nei foi tau sanga. Se ia wha o atu i le nā foi tau sanga fau o wha tari mai. Ua mō le mau lau pāle mene. Whaafonga lau watunu e le ngata o sa mone. Ngai whaapea fōi atunu e mamau. Ua mātou o atu ma le loto whaafitai. Nau mātou mauti noa. E te leo tu una lama sa moa i o au. E ulawe no mātou whalonga te tā. E meise lo mātou ngā sala pē i o luma. Hale muti wale o lo whatu noa. Lea ua mātou mō le mawina i le neitai au whau. E ala i le tala whatatau au tuatupi. Ua whola sia ma whalia. Whaapetai le li i. Mai lava le nei atunu. Lo whaatumutumu ma whaasiri na pēa e lau whia. O nā o le lonto o le whaapetai. Wā au noa lau whia mai mātou. Le ai lava se mea mātou te mawhaia. Mana tua le li e le nei tuaso. Hei ngā whono a lau kālesia malana whontele i mānua. Whai wina fōi le manuia, ina whona sia fōi le tala wha au tua le tupi. O lea, tere lea ma le tūmau o lunga lea. Whai longa wa aia o loa lofa ia Samoa atoa. Wha tau moama fōwha ngā lau whai ngā malo. Hawa le sisi nā e o le tanga vai o lo mātou sao le tonga i le nā vai asa fō. Tai li mātou, ma te iala la o fia le soifua ma le ola o lo matunu. Ina ia au e manu mea umai lo whaatasi mai. Ole o mātou tuua le mea nei. Tai o tai malau pāle mene. Whawau niso fi au mga ruenga o tutoi. E le mawhai o no mātou whangaloina. Le li e nei whanau a onga ma mātua whai a onga. Ole atu e fō malanga atu i le nāmu tele. Fō lau whaatasi malau fia. E whaatau no ina ai manuia. Le fō i atu i ainga e maise. O a onga o lo whaatani tari mai. Ia le li e mātou ke talo. Ia oani o mātou whare tonu. Se le atoa o ni o mātou te se. O le tangata lava o na whaiwa o le angsala. Mātou o le lea mana. Talo tuai i tuafa manu malo. O Yesu Keliso o le lima lo mātou lava whaola. Amen e amen. Alo, whaakai. O te whasisilatu a tōrpo nei tōr manga whono au whaitu la whono. Si auria le aso lua. Aso sfulu walu i uni. Lua o lua wha. Le itu la e iwa tōr sfulu tai au.